Hmar Arasi thlira lo ngaithlatuhai in rengin chibai. Vawisun hi tarik ni 4, Thlaphur 2022, Nilaini a nih a. Vawisun ei thupui, Isai bung 13 chang 6. Inrum rak rak ro, Lalpa ni chu a hnai ta si a. Iengkim thaw theia inthoka suksietna a hung tlung ding a nih. Chanchin langsar zuolhai lo puong ei tih. HSA Shillong Joint Headquarters inrawina hnuoia Joint Annual Session 2022 nei a nih. NIA court-in Manipur helpawl hotu thiem naw an changtir. MADC-a MDC inthlang nei dinga campaign-in a vawrtawp a tlung ta. Assam CM-in UCC hmang a thlawp. Sawrkar thlungpuiin State Health Minister hai summit a neipui ding. Sikkim CM hluiin 2024 inthlang a chu a tawpna ding a ni thu a hril. Khawlum zuol pei kara sawrkar thlungpuiin mipuihai thurawn a pek. Le chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih, a puongtu Lalmalsawmnunga te. Tulai ei rama vawk puol an leng leiin vawksa inthieng lo fak laka mipui fimkhur seng ding a nih. Ukraine le Russia indo leiin van boruoka boruok ṭha naw a tam hle a. Ṭulna leia fena neihai khawm ruo do lo hram hram tum tlat ding a nih. HSA Shillong Joint Headquarters inrawina hnuoia Joint Annual Session 2022 nei a nih. Zani Thawleni khan HSA Shillong Joint Headquarters inrawina hnuoia ICI Madartying Hall Shillong-a Joint Annual Session 2022 nei a nih a. HSA unit panga inthokin palai fe khawmin ro poimaw tak takhai rel a nih. Hi huna hin Joint College Unit-a inthokin palai 11, NEHU Unit-a inthokin palai 13, Khadum Unit-a inthokin palai panga le Jowai Unit-a inthokin palai pangahai baka Shillong Joint Headquarters hnuoia ṭhuoitu poimaw tak tak iemani zat an ṭhang bawk. Hun hmasa taka Reverend Doctor J. Huplin Neithamin hun hawngna le HSA ṭhuoitu muol lo liem tahai an sunghai ta dinga ṭawngṭai pekna hun a hmang a. Secretary-in agenda-hai tiemlangna a nei zoa rorel ṭan a nih. Rorela hin resolution 15 tlak a ni a, chu laia poimaw zuol deuhai chu HSA unit thar indin ding, Freshers Meet hmang dan ding, pawl 10 le competitive exam inbuotsai mekhai ta dinga coaching huoihawt pek ding, games and sport huoihawt ding le career guidance chungthua seminar nei dan ding thuhai an nih. Zantieng dar 4 chen rorelna hun hlimum tak an hmang zo hnunga Pastor Lalramṭanin Pathien kuoma ṭawngṭaina hun a hmang a. Ruoi inhnik an kil tlang hnunga palaihai an umna hmun tieng seng an ṭin dar nawk a nih. Tu chen hin HSA Shillong Joint Headquarters hnuoia hin unit pali a um a, unit dang khawm indin belsa pei dinga hma lak mek a ni thu ṭhuoituhai inthok thu dawng a nih. Tuta term fe meka ṭhuoituhai thlangna hi January ni 22, 2022 khan Hmar Inpui, Meghalaya Region inrawina hnuoia nei a lo ni ta a nih. NIA court-in Manipur helpawl hotu thiem naw an changtir. New Delhi-a National Investigation Agency Special Court chun Manipur-a helpawl Kangleipak Communist Party Commander-in-Chief Laishram Ranjit Meitei, Manua tia hril hriet bawk chu thiem naw inchangtirin kum 7 jail intang dingin a hrem. NIA court chun Laishram inthuruolpui pahnina Khumathem Noicha Singh alias Jack Laget le Thoudam Chathoi Singh alias Chingsan hai khawm kum 5 le kum 7 intang dingin a hrem bawk. Thiem naw inchangtir an nina hi KCP chet dan keihnui niin NIA chun thiem lo inchangtir pathumhai hi KCP hminga mimal, sawrkar official, pawl, school le panchayat hai kuoma inthoka sum khawnna an inhnamhnawih hlak a ni thu a hril. All India Football Federation-a Lenruol FC an register fel ta. Lenruol FC chun football tienga Hmar nauhai hmasawnna ding le tuta neka insang lema football khawvela leng lut dinga hmun a khuor tumna chu hmasawn tung peiin India rama football kengkawtu tak All India Football Federation-a register thaw tuma ṭhang a lo lak chu Pathien ṭhuoina zar le Lenruol FC player hai inrimna zarin AIFF-a club pakhat ni ve dingin phalna a lo hmu ve ta. AIFF-a register a ni le inruol hin Lenruol FC chun tuhin pasal baka Indian Women League-a inkhel phak ve dan ding ngaituo nghalin player scouting nei tumin hma a lak baka Lenruol FC chun I-League U13, U16 le U16 pasal inhnel dingin a buotsai zing a. Senior team ruok hi chu budget an sang leiin an la tum naw thu Lenruol FC chun an hril. COVID-19 dona chetsuola thihai cheng nuoi 50 pek an ni ding. Task Group on Insurance for Frontline Workers Fighting COVID-19 chun COVID-19 dona a thawkhai puola Pradhan Mantri Kalyan Yojana hnuoia insurance package a siema Mizoram COVID-19 keihnoia duty, an duty-naa chetsuolna leia thi mi pahni ralna ding chu Ministry of Health and Family Welfare-in a pawm a, mi pahni kuoma cheng nuoi 50 ve ve pek a ni ding. Insurance package hin private healthcare institution-a thawk COVID-19 dona a ṭhanghai, COVID-19 damnaw enkawltuhai, health tieng panga sinthawhai le COVID-19 dona a sin hran hran thawtuhai laia chetsuolna leia thihai a huom a. Mizoram COVID-19 Task Group on Insurance chun COVID-19 keihnoia an duty-na a chetsuol le thi mi pahni ta dingin PMGKY a ralna dinga hni pek a nih. COVID-19 Task Group on Insurance Chairman Ramchhuana, Finance Additional Secretary chun insurance package-a hnina an thlun chu a tirin sawrkar thlungpuiin a hnawl ti a hril a. Kum 2020 khan chetsuolna a thi mi pahni ta dingin sawrkar thlungpuia hnina kan inthlun a. An criteria siemhai lai an ṭhang naw nia hrilin an hnawl. Theitawp suoin sawrkar thlungpuia kan nawr a, kei ngei khawmin ziekin kan thlun a tih. Ramchhuana chun tulai hnai khan sawrkar thlungpuiin mi pahni kuoma insurance package pekna ding an pawm thu an hung hril nawk ti hrilin, kum 2021 khan hnina hnawl a ni thu an mi hung inhriettir a, an pawm nawk kan beisei ta nawh. Tulai hnai khan package-a inthoka pawisa pekna ding hnina chu pawm nawk a ni thu le bank account le Aadhaar card hai an mi hung hni nawk a nih a tih. COVID-19 keihnoia duty-na a chetsuolna leia thihai sunghaiin pawisa an dawng ding chu an lawmpui thu a hril. Local Task Force annawleh Village Task Force COVID-19 ex gratia lump-sum compensation scheme hnuoia March ni 31, 2022 hma tienga hnina luthai Thawṭanni khan an ngaituo thu hrilin, Ramchhuana chun hnina pakhat chu clarification thaw dingin kan thawn let a, a hmaa clarify dinga kan thawn ta sa pahni le a rengin clarify ding pathum kan thawn let ta a ti a. Task Group on Insurance-in hnina 10 vel an dawng ta thu le paruk an pawm thu a hril bawk. Sikkim CM hluiin 2024 inthlang chu a tawpna ding a ni thu a hril. Sikkim Chief Minister hlui le Sikkim Democratic Front, SDF President Pawan Chamling chang chun 2024-a an State Assembly inthlang chu inthlangna a chu a tawpna ding a ni thu a hril. Pawan Chamling chang chun 2024 Assembly inthlang hi Sikkim sanhimna dinga ka bei tawpna ding ning a tih a tih. Sikkim mipuihai kuoma thuneina pek let a ni theina dingin theitawp a suo ding ti a hril a nih. CM hlui chun Sikkim-a SKM sawrkar chu MCK scam chungchanga na taka sawiselin Sikkim mipuihai thil nei zawr pektu niin a hril a. A hma chun pu tieng mihaiin Sikkim mipuihai thil an inruk pek ngam nawh. Sienkhawm tuta sawrkar lai chu pu tieng mihai ta dingin agent-a ṭhangin Sikkim mipuihai chanvo le thil neihai chu an zawr pek a nih a tih. State sunga tharum thawna sukhlurtu chu SKM sawrkar chu an tum bawk. Assam CM-in UCC hmang a thlawp. Assam CM Himanta Biswa Sarma chun Uniform Civil Code, UCC hmang a thlawp ti hrilin Muslim nuhmeihai humhalna dinga a poimaw thu a hril. UCC hi hmang a ni naw chun pasalhaiin nuhmei pakhat neka tam an nei phalna chu hmang pei a ni ding a na. Nuhmei pathum palihai neiin nuhmeihai indikna chanvo an hli khu pek pei ding a nih tiin Muslim nuhmeihai a hauhlimpuihai chun UCC hi hmang an nuom seng niin a hril. Muslim nuhmeihai indikna chanvo humhalna dingin triple talaq hnawl hnunga UCC chu hmang a ngai a nih a tih. Pathienni khan New Delhi-a Sarma hin Uttarakhand Chief Minister Pushkar Singh Dhami a hmu bawk. Uttarakhand Chief Minister hin an state-a BJP sawrkar chun UCC hmangna ding ruohmanna an state-a an siem ding ti a hril ta bawk a nih. Hieng lai hin All India Muslim Personal Bench chun state ṭhenkhata Chief Minister haiin UCC an rawt chu sawiselin, hi dan hi ram danpui kal le minority hai rap betna ding niin a hril. UCC hi ram mipuihai chunga angkhat vawnga dan hmangna, sakhuo, gender le hnam thlir loa innei, inṭhe, naulak, thil inro chan chungchanga dan pakhat hmang seng ding a nih. India China border-a model village pathum siem a ni ding. Arunachal Pradesh sawrkar chun India China border-a thingtlang khaw pathum chu model village-a a siem ding. Deputy Chief Minister Chowna Mein chun hi chungchang hi tulai hnai hin hril suokin model village pathum a siem dinghai hi Kaho, Kibitho le Mesai khuohai an nih. Khaw pathum cheina ding hin state sawrkar chun cheng vaibelsie 30 a ruohman thu a hril bawk. Chowna Mein chun ramri hrula khuo umhai chu sukhmasawnna ding hin lampui ṭha, power le water supply, health le education tienghai pek kan tum a nih tiin India China border-a thingtlang khaw 700-a Arunachal Pradesh sawrkar chun street light 60,000 siein hi taka ding hin cheng vaibelsie 16 a sie ta ti a hril. Sawrkar thlungpuiin State Health Minister hai summit a neipui ding. Sawrkar thlungpui chun May ni 5 inthoka ni 7 sung hin state tin Health Minister hai chu Health Summit a neipui ding. Summit hi Gujarat-a Kevadia Statue of Unity-a nei a ni ding a na. Hi huna hin state le Union Territory-a Health Minister hai an ṭhang vawng ding a nih. Covid hri inleng dona sinthaw dan hai, sawrkar thlungpui hmalakna Heal by India ti le Health in India ti hai chu an hril tlang ding a nih. State hran hran han Covid hri kai an sinsie dan hai, vaccine pek suokna sin an fepui dan hai khawm uluk takin en chieng a ni ding nia hril a nih. Hi meeting hi state tin han hri leng dona kawnga an hmalakna ṭha inhriltawnna dinga hmang a ni bawk ding a nih. State le UT tin han hri leng dona kawnga an hmalak dan hai minute 3 seng presentation nei seng an ta. A hnunga Health Minister hai hin thu an hril zui bawk ding a nih. Tulai hnaia PM Modi-in campaign a hawng Heal by India chungchang chu ni thum aw ding summit-a an ngaituo ding poimaw laia ṭhang a nih. April ni 20 khan PM Modi chun Gandhinagar, Gujarat-a Mahatma Mandir-a AYUSH Investment Summit-a hi chungchang hi a lo hril suok ta bawk. Hi summit hi World Health Organization Director Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus le Mauritius Prime Minister Pravind Jugnauth hai khawmin an hmangpui a nih. Thli le ruoin in 20 chuong a suksiet. Champhai District Disaster Management and Rehabilitation Department-in a sinsie danin Inrinnia thli le ruo sur nasa taka um laia sietna tam tak chu Hnahlan khuoa mi a nih. Mimal chengna in pariet a sie a, hienghai hi a chung rangva hawk le a bang sie hai an ni tlangpui a. Inrinni zan khan sungkuo pathum chun an chengna in hi hluo zui ta loin an suoksan a, in pakhat chu bawl ṭhat ngaiin thli hin a nuoi siet a nih. In sie hai hi bialtu MLA Dr. Z.R. Thiamsanga chun a bawl ṭhatna ding a tum pek ding niin Hnahlan VCP chun a hril. Hnahlan-a hin Winery Building hnunga um an siena in chu a chim a, biekin chung hawk le school a ek in sie hai a um bawk. In sie hai hi DMNR-in sinsie danin Hnahlan-a hin a rengin in 13 a nih. Mualkawia in pahni a sie sa bawk a, Ngur khuoa meithai in pathum a sie a, mimal chengna baka hin Lalsanga Hall le Upa Pawl in hai a sie sa bawk a nih. Vangneithlak takin Champhai District sunga thli le ruo sur khan hriet thei china hliem tuor le hringna chan an um naw thu dawng a nih. Covid-19 vaccine lak dingin tukhawm nawr lui thei an nawh. Supreme Court chun Covid-19 vaccine lak dingin tukhawm nawr lui thei an ni naw tiin zani khan a hril. Zani khan Supreme Court chun Dr. Jacob Luyel-in vaccine an lak luitir tum nia hril le Covid-19 vaccine clinical trial le post vaccination data chieng taka puong dar an naw le tarlang phawta PIL-a thelut chu a ngaituo a nih. BB Justice L. Nageswara Rao le B.R. Gavai umna bench chun mimal dikna le thuneina chu constitution hnuoia humhaltir a ni thu hrilin, state sawrkar ṭhenkhatin vaccine la lo chungchanga khuokhirna siem a, vaccine la lo hai vantlang hmun hai fe khapna an siem hai thil a ni naw a sut nghal dingin a ti bawk a nih. Supreme Court chun sawrkar laipui kawla Covid-19 pek laia nghawng ṭha lo tuor zuol data chu mipui hrieta tlangzar dingin a ti. Naupang vaccine pek chungchanga mithiem haiin ngaidan an lo hril hai chu thaw chi a ni naw a, global standard le practice an zawm a nih tiin a hril. Sawrkar laipui chun vaccine pek chungchanga inhrilfiein Covid-19 vaccine chu lak ngei ngei dinga nawr luina a um naw a, sienkhawm a la thei chin 100% hai pek tumin hma an lak ti chu an hril thu a tarlang. A hma khawm khan court kawla hin Covid-19 vaccine le an composition popo chu mipui hai hmu thei dinga sie a ni thu le vaccine hmang khawm a ṭhain a him tawk thu a lo hril ta a nih. Tukum March ni 13 chen khan Covid vaccine pek suok zat dose vaibelsie 80% ta hin vaccine lak laia nghawng ṭha lo adverse effect neia hril hi 7314 an um a, hi hi vaccine latu hai laia 0.004% an nih. March ni 12 chen khan tleirawl kum 15 inthoka 18 inkar mi vaibelsie 8.91 hai vaccine pek an ni ta bawk a. Anni lai vaccine lak laia nghawng ṭha lo report hi 1729 an um a, serious deu 81 an um bawk a nih. President-in Assam kanna a nei ding. President Ram Nath Kovind chun Bodo Sahitya Sabha Conference hmangpui dingin vawisun hin Assam hung sir a tih. Ni thum aw ding BSS 61st Annual Conference hi zanita inthok khan nei ṭan a nih. Bodoland Territorial Region-a Tamulpur-a conference neina a ṭhang nuom sawrkar sinthawhai chu Assam sawrkar chun special leave a pek a nih. BSS President Toren Bora chun hmarsak biela literary event buotsai neina hai President of India hi a la ṭhang ngai naw a. Tuta ṭuma President Kovind-in a hmangpui ding chu an ta dinga inchik tlak a ni thu a hril. Conference-a ṭhang dinghai hi hmun danga inthokin mi 4000 chuong an fe a. A tam lem hi Bangladesh, Nepal, Tripura, Nagaland le West Bengal-a Bodo ṭawng hmanghai an nih. Assam sawrkar kum khat tling lawmnaa Amit Shah-in a hmangpui ding Assam-a Chief Minister Himanta Biswa Sarma kaiṭhuoi sawrkar chun May ni 10 hin kum khat a tling ding a na. Hi thil bika lawmna buotsai chu Union Home Minister Amit Shah-in a hmangpui ding. Amit Shah hi ni hni cham dingin May ni 9-in Assam hi hung tlung a ta, project dang dang hawngna nei a tih. Guwahati Medical College Hospital hnuoia khum 300 umna Super Speciality Hospital khawm hawng bawk a tih. Assam CM chun May ni 10-a inthokin ama ṭhangin minister hai chun district dang dang kanin hmasawnna dinga an sinthaw dang dang hai enpui an tih. School, hospital, stadium le university hai an sirkul bawk ding a nih. June ni 10 chen district hai hi an sirkul bawk ding ti a hril. Sarma chun a keiṭhuoi BJP sawrkar chun Assam mipui hai rawngbawlnain theitawpin an thaw pei ding ti a hril a. An state hmasawnna dinga rawhmanna an nei dang dang hai a hril bawk tiin ei chanchin lakna chun a hril. Ukraine-in Mariupol-a inthok mi ṭhahnem tak a lak suok. Ukraine khawsak tienga lawng chawlna hmunpui Mariupol steel plant-a inthokin civil mi 100 chuong sansuok an ni thu President Volodymyr Zelensky chun Pathienni khan a hril. UN chun Azovstal plant-a umhai sansuokna sin hi fepui a ni thu a hmain a lo hril ta. International Committee of the Red Cross chun civil mihai sansuokna sin thawna hin an ṭhang thu an hril bawk. Russia chun plant-a civil mi umhai hi 80 vel niin a hril thung a. Ukraine rama um zui nuom nawhai chu UN le ICRC IO hai kuta inhlan an ni ti a hril. UN le ICRC hin civil mi iengzat chie am an ṭhuoi suok ruok chu an puong zar nawh. Russia-in Ukraine a run hnunga mi sing tel that an ni ta a, mi maktaduoi tel chu hmun him tieng an tlansie ta bawk. Mariupol khawpui le a chenghai ngirhmun chu a sie ta hle a nih. President Zelensky chun Azovstal-a umhai an ṭhuoi suok thu le Thawṭanni khan Ukraine thuneina hnuoia um Zaporizhzhia ṭhuoi tlung an ni ding thu a hril. A ṭum khatnaa din ni hni sung chu inkap chawl hlawtling taka hmang a ni a. Civil mi 100 chuong lak suok niin nuhmeihai le naupanghai chu lak suok hmasak an ni thu a hril. China rama kum 20 chuong zet fepui ta Christian website chu Chinese Communist Party han an insuktawptir. China sawrkarin Christian hai le an hmalakna nuoi bo tuma hma a lakna fe peia kum 20 zet lo fepui ta Christian website pakhat Jonah Home chu tawp dingin an hriettir. USA hmunpui nei International Christian Concern-in a tarlang danin Jonah Home hin April ni 12 khan an website-a homepage-a website suktawp a ni ding thu hi April ni 12, 2022-in an tarlang niin a ziek. A san kan hriet seng angin tuta inthok chun kan site hi kan fepui sunzawm thei ta naw ding ti Christian-a kan unauhai kan inhriettir cheu. Kum 21 sung zet in mi thlawpna le thawpuina a lawmthu kan hril e ti an tarlang. China State Administration of Religious Affairs chun sakhuona tieng zawnga hmalakna hran hran khuokhirna dan thar siemin Christian hai ngirhmun an chep le. China rama hin kohran, sakhuo pawl hran hran le college han online worship service fepui ding a ni chun Internet Religious Information Service permit lak hmasak phawt a ngai bawk. Hieng baka hin live broadcast amanih sakhuo thil online service record hai hrim hrim chu March ni 1, 2022-a inthok khan khap a ni bawk. Chinese President Xi Jinping chun kum 2015 khan Sinicization a fepui ṭan a. Hi dan thar hnuoia hin China rama sakhuo pawl hran hran hai chu Chinese Communist Party le Socialism thuring hnuoia an intuklut ding a nih. Chinese hnam nun zirang an fesan ding a ni naw ti a hril. Hi dan besan hin China rama Christian hai chu nasa taka nek chep le khuokhirin an um mek a nih. Khanghai po kha vawisuna chanchin thar ei ngaithlak thei hai chu an nih. Hmun tina Hmar a Rasi buotsai chanchin thar thlira lo ngaithlatuhai po po in rengin hung hmang.